hai chakro bukrop eke phadi tini sing koktang thaisa katal khana nyala yanang narang bagang koktang tagui tumani tongo a koktang bumung hingkai Sri Devi khoroksa naikani mungdo Sri Devi ni koktang semen eke phadi khana nyale nyai bahai ingna jani pare talmusum gnang mung Sri Devi thei pai thangbo tongana dabi kating rengma bo buni saibara joto hamjago serai okara nongso gorongle tai koroi khana deso dunia nongno ongkhana wana cinta no dur khlai mano hasi khusi khai buni bokhano nong hai tai koroi sinama jogot xerox bufano pholot bonono hino mung Sri Devi Jitendra bai bosakai khapi bini puila boy mung Himotwala Jitendra bai khapi manaila khichlang taklai bokhorong narlai mokol bai mokol kunui tal rilai kunui musakai bosakai naithok nanyarok moja asakai tongtho yapire heleng basakbo heleng bapi lahiri music jeng jeng Himotwala ni gan taki taki bini bumungno mung Sri Devi naithongmani bo buni saibara engna rengma khai bosak phatara mokol no naibo nagina mokol kiting kotor ma nokolia ashol masana kereng kating bo kereng boro thangai ba asuk ba sereng director rok se bonale paye nonukha norok Mr. India abono hino mung Sri Devi celaro besuk bono nglubi musai naithongma bosari gama koksima yaching bisima kolma mokhangna naibo mokhang batasa muneibo kothok belai tamusa mungsa jaga bo dulima koroi puri natwal nengde aboroi sinamani khai bosin number 1 celarok bono riwu tongo jan abo ke buya mung Sri Devi engna rungsugu buri bogundi bini boy hinkai super dupat hit joto jagano tongo bini thi nabo naithokti bibo biuti record khairikha dunia phati bini tongma khai Bombay sohor belai VIP town bondoro Sri Devi miss Hawaii bom buyi Sri Devi khai joto siniwo kating kerengma hini hinjago Berini bising mung Sri Devi bini yago sei Bombay ni sabi hambai tini ni Sri Devi ni koktang orang pakai takro bukrok narok rina ni nanya na tapok di ang narong bagate bo nacho khanato kaham koktang phai chong nai chong di nasing tong di narong bagai ang salbrum no tongo hambai